Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupon tha. Ningkan throk plengdet aphi sita Bajongkro arong along ihum ICDS aisai hem mate Integrated Child Development Services ahem isi scheme sorkar pen akerap pilo contractor pen kekim kerangpon nonpu anta patangpi thekthedet. Lakhain kora throk Duarbagori MAC constituency under Lokho Bajongkro arong along Integrated Child Development Services mate ICDS asai hem scheme piponlo. Bonsitame contractor Sikari Terang pen kekimpi patangpipedet. Lasonsi isi Integrated Child Development Services ahem mate ICDS scheme pen kepipon ahem ningkan kethom phli an apor lipdet aphi sitame contractor abang sai kacheklempon nonpu anta patangtedet athe osomar atum aphan government pen panong piponsi arong tin aphan ta akerap pipon. Lason thakthaksi Bajongkro arong arat atum aphan panong piponsi thekmuchot remuchot pu EM Richard Tokbi ta mathaponsi contractor Sikari Terang aphan pekponlo. Sitame keklem patangponpedet athe Sikari Terang abang nonpu anta sai kachepatangponpe puke ningkan throk anta kechok thupo pusi Bajongkro arong arat atum pen ningjepon. Lasi ladak Bajongkro arong ke Golaghat district border pinang. Lasi ICDS ahem kekim ta border along amatsi kimponlo. Lapen aphrang ta birta achatai along paklangponlo. Sitame contractor Sikari Terang initiative en amatsi en-e. Bangso contractor aphan EM Richard Tokbi langdingpo ma puta haladak arong arat atum pen ningjepon. Ladak kekim ke lockdown aphrang lo, ningkan pho ningkan throk le lo. Oh, kalang ba. Oh. Ante laso ahem athikadar komatne? Lake ha Rangsali Sikari Terang ta ho. Dak nangkim ke. Amat patangte jo nonpu ta. Ingram thulo. Nangtum pilo kipu dam Sikari Terang aphan? Pudai mane alangliphan choningrilo, mane netum ke laso school ahem patangpi noi, dak ke jo plain district border si bang isi sorkar dong ke school ahem nangpilo. Anke netum aphan ke jo la nangpatangpipedetlo, la-an avelo neli puji ke, nangpatang asonte alangliphan chorolo he. To, to. Alangliphan ansose hirjume pithuji, nonke nangpatangpipe, ma nangpatangpiji, ma nangpatangpiji pute non prapjin pen nangpatangpidet asonte, aphuthak ke border laso ahem abang ke lake Assam lo, lake Karbi Anglong lo, la thengpi rong vet ajoine lo jo. La school ahem le nangpatangpi pute mo Assam sorkar nangphripre lo mati. Nonke bang ahoi ta nangdoibomlo. Neli ahin pen ke lasi, alangli thikadar aphan ta choningri ke lapu helo. বনোৱা কিমান দিন হৈছে বাৰু? এইটো ঘৰ বনোৱা 5-6 বছৰমান হৈছে। অ। এইটো মাটিটো মোৰে হয়, ঘৰটো ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে বনাম বুলিহে ল'লে, লৈ পেলাই আধৰুৱাকৈ বনাই কিনে আজিলৈকে মানুহবিলাক খবৰো নাই। আজি ক'ব কাঠ আনিম, কালি ক'ব কি কৰিম, পইচাই খালে নি, কিয়েই নাই। মোৰতো পটা মাটি হয় এইটো, পটা মাটিতে মই ঘৰটো বনাবলৈ দিছে। হ'লেও নিজৰ স্কুল বোলে দি দিছে। নহয়, নিজৰ ল'ৰা ছোৱালী স্কুল, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী নাতি নাতিনী খেলিব বুলি কিনে দিলে। আজিলৈকে এইটো 5-6 বছৰটো পাৰেই হ'ল নেকি, পাৰেই হৈ গ'ল, আজিলৈকেতো খবৰেই নাই। কি হ'ল এইবিলাক? এনেকা সেইটো জহৰা মহৰা লিখা পেলাই থৈ দিছে কেলে? তাকে আমাৰ ল'ৰা ঠিকাদাৰটো কোন হয়? ছোৱালীবিলাক এতিয়া খেলিবলৈ জেগা নাই, সিফালে কৰিবলৈ জেগা নাই, আৰু আমাৰ এতিয়া ৰাস্তা পদূলিও নাই। হয়, হয়। হা, এনেকাতো ভালকে পইচাটো খাই দিছে নেকি চালা? হাৰামি আছে নেকি মানুহটো? কণ্ট্ৰেক্টৰটো ভাল নহয় নেকি, পগলা নেকি? ঠিকছে ধৰি পিনে একদম দিব লাগে এনেকাতো। তাকে ঠিকাদাৰটোৰ নামটো আপুনি জানে নেকি বাৰু? এইটো কিবা মই শুনি পাইছো, এইটো কিবা এইটো চিকাৰী, তেৰাং চিকাৰী নেকি, এনেকে শুনি পাইছে। অ, হয়, হয়। অ, এইটো ক'ত থাকিছে নেকি, ৰাংচালি থাকে নেকি? অ। অ, এনেকাই মানুহটো কেনেকে, আমিতো ভাল মানুহ বুলিহে আমিতো নমস্কাৰ কৰোঁ, কাদম কৰোঁ, আৰু মানুহটো যে এনেকা বেয়া বুলিতো আমি ভবাই নাছিলোঁ। অ। এনেকুৱাতো কৰিব নাপায় নহয়। ঠিক আছে, আপোনাৰ নামটো ক'ব নেকি? অ, মোৰ নাম বিষ্ণু নাথ। অ, ঠিক আছে, হ'ব দিয়ক। Jasemet non malom arve kejang pen Karnataka alongri arlo along longle kangrai pen apran kedam. Karnataka alongri arlo along arve thepi kejang pen Uttar Kanara district along arve thepi kedo pen National Highway 66 atovar akung along menmen longle kanglem pen bangphli amonit atum apran kedam. Lapen bangkethom atum ke ingbodet, apran kedamjui bangphli atum ke idonvet amonit saidelo pusi huladak Deputy Commissioner pen pachinipon. Bangkethom kelongponpe atum aphan ke longle si orpon het tahailo pura riponsi longle phurponbomlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Bus pen Bolero kachetong ajok banghini atum ahir ingtangrak pen areng ahu kesodun. Jakhong poni phai 19 arni adap porphai 10 apor malom Bokajan Police Station keparlo National Highway 39 Tal Balijan Eastern Karbi Anglong College Gate athengno along bus pen Bolero kachetong ajok cycle kevek kachethap banghini atum aphan ketong ajok inut abang ahir ingtangrak pen areng ahu kesonang. Sonsi Bolero katevar pen kachethandun atengke bus katevar abang jasemet kapachatpik ajok aphi pen Bolero aphan patongdunphitlo. Adunthu cycle along banghini atum methang anat chedambom ahut bus katevar abang Bolero aphan patongphit pen controlji aphan bor-ilo. Bonta un-edet ajok cycle along banghini atum aphan patongponphitlo. Areng ahu keso atum Samir Goyari, arta ningkan 22, arong Kasari Bosti, lapen Sonjoy Basumatary, arta ningkan 18, arong Amrajan Kosari Bosti pusi adung arai atum pen thanpon. Lapen Bolero katevar Babu Rongpi, arong Longkathar Gotom Bosti, alangli areng ahu keso avelang pusi birta ripdunlong. Bus bearing registration number AS05C 6011 lapen Bolero bearing registration number AS05R 5840 pusi pangthekpon. Non amat kedo-an asai sitame Bokajan Police atum pensi chepardengponlo. Lapen birta ketokbom apor ahut anke kithi kejang avelang, bonta inut abang ahir ingtangrak keso ajok tongsekot pen Bokajan Civil Hospital along an ponlo. Sonali Hansepi, Miss Divine India 2024 Chapter 2 Guwahati along Miss Teen Brand Ambassador kachepalongdun. Sonali Hansepi, Miss Teen Brand Ambassador chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan isi nongme kevanpi. Kedamtang Jakhong po achiklo niphai 11 arni Guwahati Rukmini Nagar Auditorium Hall along kepadopon Miss Divine India 2024 Chapter 2 kachepate along chepatedunsi Miss Teen Brand Ambassador Sonali Hansepi ahin pen chepalongdunlo. Pinpur ponme lata isi Karbi Anglong arat aphan isi nongme kevan angtheklo. Sonali Hansepi lake Singhason ahavar Disobai Lunse Timung arong amekar Gautam Hanse lapen Bina Inglengpi atum asopilo. Lasonsi kaprek kaprek kachepate 2023 ZKYF Tekelangjun along setame Miss Tekelangjun second runners up chepalongdunlo lapen puthot non kevangji Jakhong po achiklo niphai 30 arni ahut setame Smart Miss Assam Guwahati along chepatedunji aphan select pon-etlo puta chethanpon. Longle pen Joysing Singnar, Karbi Hills Live.